Hola, ¿qué tal? Soy Ziggy. Yo voy a contar un secreto exclusiva solamente para vosotros, con una condición: que entre en el vídeo de los condicionales, el vídeo definitivo. Además, gratis, te lo juro, tu plan duro, ni un duro tiene que pagar. Eso sí, te tienes que meter la cosita del inglés, Es un vídeo tutoriales para aprender cosas. Y hoy, los condicionales. ¿Cómo te has quedado? Yo me he quedado muerto, matado.